tekkis küsimus seoses selle taustaga ja et palju, vähesed eestlased või vähesed näitlejad, kes on Eestis mänginud murdekeeltes. Et just, et ütlesite, te olete ise seto, et siis lapsest peale nagu kasutavad kõike seda kultuuri või alles avastanud hiljem kunagi. Et ma mäletan 2001 vist oli see Kauksi üle Pühaku näidend, see kus Viitina Muiseproua hullumeelne võrukeelne tükk, et mis jättis tohutu mulje, aga et kuidas siis on õppida sellist võrukeelset tükki, kas see on nagu teine keel või oli juba tuttav või? Ei olnud mitte mingit probleemi, sest ma kasvasin kolmkeelsena ju tegelikult. Tallinna Veerekese peal kasvasin rõõmsalt kolmkeelsena. Seto kirjakeel ja siis vene keel, vanaisa. Mamma teine mees ehk siis vanaema teine mees, papa, tema oli siis venelane. Vladimir Oblastist pärit ja mammast 22 aastat noorem. Mul veel kuva areneda. Ja siis jah, et minu jaoks oli see nagu ja kusjuures mina nagu ei mäleta seda, et ma oleksin lapsepõlves nagu keelt seganud. Et ma kuidagi nagu suht automaatselt suhtlesin erinevate gruppidega siis erinevas keeles. Ei olnud nagu probleemi. Aga ega see siis ei ole nüüd nagu, kusjuures mamma ei laulnud näiteks. Aga ikkagi kuidagi midagi nagu jääb sisse ja siis muidugi hästi punkar, siis ükskord niimoodi Ülle vaatas mind ja siis kola oli kaelas, 3 kilo ja siis Ülle vaatas. Seto ka geneetika vasta ei tule. Et mis siis, et hõbe ei ole, aga kogu aeg peab olema mingi ike kaelas. Ikka peas, et ikka sätendaks ja peas, et läigiks ja et oleks ikka siuke hõbe ja et oleks ikka ketid ja et koliseks ikka. Nii et ju siis ikka jah, midagi on kogu aeg sabakondis sees. Aga jah, et siis, kui ma hakkasin sinna, põhimõtteliselt kui ma nagu Tartusse tulin, siis mul hakkas nagu see Lõuna-Eestiga rohkem suhteid olema ja siis ikka juhtus nagu see, et kui ma Võrumaal siis nagu hakkasin ka kõnelema, siis tavaliselt siuksed võrukesed, kuule, et sul oli mõnegi võro põhi imeliku keelt kõneled, ma ütlesin, muidugi seto põhi. Ja vot. Et seal on mingisugused siuksed vokaalid, mida kohalikud tajuvad paremini kui ütleme kirjakeelest. Et muidu jah, üldiselt on nagu seda olnud ka, et kui päris siuksed Võru inimesed on käinud minu murdekeelset tükke vaatamas ja tükke vaatamas, siis nad on kuidagi natukene midagi on teistmoodi, et ikka nagu ei ole päris nagu võrakeeles, siis ka ütles, et olete seto. Jah. Aga kellena tütar ennast tunneb? Setuna eestlasena? Tal on ka alati see tagaoks lahti. Tal on ka see tagaoks lahti, et tal oli muide mingi periood, kus ta seal Obinitsas olid enam-vähem mingid tema vanused sõbrad ja siis ta niimoodi praktiliselt iga koolivaheaeg käis sinna, see mingi keskkooli alguses või kuskil niimoodi. Siis ta käis nagu seal kogu aeg. Midagi ikka muusu külge jääb. Millega ta tegeleb, on ka mingid
kirjandusnäitleja tütreke väike lõpetas nüüd mitte nüüd see aasta, aga eelmise aasta kevadel lõpetas ära Tartu Ülikooli lõpuks ometi, tegi oma bakatöö ära. ja bakatöö oli eetri tarvitamisest Lõuna-Eesti kultuuris. Muide, see on kuskil internetis üleval see töö, nii et keda huvitab, võib ta vaadata. Ode Alt on mu tütre nimi, nii et siis leiate paremini üles. Ja niipea, kui ta siis ülikooli ära lõpetas, siis kas päev või paar hiljem läks ja tegi kiiresti sisseastumiseksamid järgmisse kõrgkooli, seda kokku Tartu kõrgemasse kunstikooli. Ta nüüd õpib nahka. Mõtlegi, mis teaduskonnas? See oli siis filoloogia või? Jah. Või niisugune bakatöö? Ta lõpetas nagu etnograafia. Ja nüüd ta õpib Tartu kõrgemas kunstikoolis nahka ja on väga õnnelik selle üle, talle kuidagi nii meeldib seal. Kuigi vahepeal on raske, aga ja vaadata lapsekesel silm särab, eks ole, et ei ole see, et ma pean kooli minema. Vastupidi, et on kuidagi hästi, ma ei tea, ühesõnaga, mulle tundub, et see sobib talle. Ta on ise väga rahul. Et muidu tihtipeale kipub olema niimoodi, et võib-olla ütleme praktilise suuna pealt minnakse siis sellise muu suuna peale, Ode tegi siis vastupidise trikki. Jah. Muidu talle tegelikult tehti nagu ettepanek ikkagi jätkata seal Tartu Ülikoolis oma õpinguid, aga ta ikka inimesi no tal tuleb hästi välja. Urmanski on ju öelnud, et suur õnne on leida üles oma Anne. Ja. Ongi see suur õnn. Eks ta nagu lapsest peale ikkagi mingisuguse sellise kunsti poole on nagu kaldunud küll. Ja muide tegelikult olgem ausad, et ta tegelikult kirjutab ka väga lahedalt, aga ma ei tea vist, ma ei tea, miks ta ei mõtle selle ala peale mingi, mingi keskajal seda kirjutas mingeid lugusid, siis vahepeal lugesin hästi lahe, hästi huvitav keelekasutus ja ka lahe. Peaasi, et ikka oskab kätega midagi teha. Küsime veel, kui on midagi küsida, et midagi küsida ei ole. Kell on palju juba. Mul lõkkes silmas veresool. Miks? Ma ei tea. Ei lõkkinud. Nii. Meil on siin kingituse. Et see luun ja kurk luun. Meil on hea naaber Grüne Fee, kes saadab sööda meile. Jumal täna. Üks minu lemmikluuletus ja on Kodukased. Oi, aitäh. See on nii tore. Minu meelest on seda päris hea luuletus. Tegelikult see koht, mille järgi ma selle kirjutasin, see asub Tallinn-Pärnu maantee veeres. Minu meelest, kas see koha nimi võis olla äkki Esko või midagi sellist. Paremat kätkused Pärnu poole. Seal olid mingid hästi ilusad siuksed kased olid. Kuidagi sealt nagu hakkas see pilt nagu tulema. Mul on ka Kodukased. No, mul on ka nüüd. Mul on tare taga on suur kaskede sõõr, nii et mul on ka neist Kodukased.
rääkige nüüd omavahel seal, ma lähen suitsetama. ma ei tea ka, kas hea meelega suitsetab. jaa, sa pead raamatusse kirjutama ühe luuletuse ka. Üleriigilist raamatukogu päeva. see aasta lausa ja meie raamatukogus vaidlesid, kaklesid, lõpuks jõudsime konsensusele ja valisime sõbraga valiks ka Lauri Õigus, Toomas Vahver. sõbra valikas, Luuja, läheb ka lugemise päeva, kui võite selle ise endale ette tänukiri 25. üleriigilisel raamatukogude päevade puhul. Õnnitlen Toomas Aru. Saavutas meie sõbrapäeva võistluse esimese koha. Ja nüüd tuleb luuletus. Kulla kallis Toomas Aru, sul on väga suur aruvaru, fantaasiagi kõrgelt lendab ning aina maksma paneb enda. Projekte valmis kordi hulgi, kõik läbi mõeldud üksipulgi ja sinu näitleja talenti me nautima saanud igat kanti. Veel on sul veres luulepisik, küll oled mitmekülgne isik. Lea Kalli suurepärane. ja väike ümbris, ainult väärkirjanduse ja ei ostagi, issand kui tore, see on küll tore. ja kallitused avatud. palju ja täname. See kallistada. Mekad võib ka kallistada. Ma just vana aktsiaga saab Apollo hinkekaarti. Saad sa sisse kirjutama? Jaa. Kes need läinud juba? Peeterburgsid juba läks ära. Kas sa oled nendega pundis või? Kus ta tundis?